trouwerij. Mei ik no nei skoalle, Cornelia? Ik wol sa graach nei juf. No, it is noch wol wat betiid, Tomke. Hjoed is it in bysûndere dei, want juf Klaske sil trouwe. Aanst komt se op skoalle om de moaie troujurk sjen te litten. Tomke kin hast net wachtsje. Ik ha der sa'n sin oan. Cornelia laket. Se bringt Tomke nei skoalle. Yn de klasse sit in oare juf. Dat is juf Trienke. Tomke ken har wol. Se komt ek wolris as juf Klaske siik is. Ynienen sjocht Tomke wat op 'e dyk. Der, der stoppet in grutte wite auto foar de skoalle. Ik sjoch juf Klaske yn in wite jurk. Alle bern drave nei it raam. Se triuwe de noas der tsjinoan. Se sjogge hoe't juf Klaske út de auto stapt. Der is ek in man by, yn in moai pak. Dat is juf Klaske har freon. Dêr trout se mei. Efkes letter komt juf Klaske de klasse yn. Alle bern binne der stil fan. Wat sjocht juf Klaske der prachtich út. In lange wite jurk dy't oer de grûn sleept. Om de holle in gazen doek mei oje glinsterkes. En yn it hier draacht se in kroantsje. Do likest wol in prinsesse, juf Klaske. Tankjewol, mar ik bin gewoan juf Klaske, hear. Wêr is dyn gouden ring? Nee, dy sit noch yn dit doaske. Aanst, op it gemeentehûs, dogge we elkoar de ringen om. We ha ek in tekening foar je makke. Oh, dy wol ik graach sjen. De freon fan juf Klaske set it doaske mei de ringen op 'e kast del. Dan besjogge se de tekeningen. No, geweldich, wat moai! Ik ha ek noch in ferrassing foar jim. Fan 'e middei meie jim op ús feest komme. Dat witte we al, juf Klaske. Juf Klaske laket. Hie ik it al sein? Al tsien kear. Dan krijsto ek in kado fan ús. No, dêr ha ik sin oan. Mar no sille we nei it gemeentehûs. Earst trouwe. Oars is der gjin feest. Nee. Juf Klaske en har freon rinne de skoalle út. By de dyk stappe se wer yn de wite auto. Op de motorkap lizze prachtige blommen. As se fuortride, wuive de bern harren nei. Oh, ik wol ek wol trouwe. No, dan moatst earst grut wêze. Sa grut as juf Klaske. No, kom bern, gau yn skoalle. Dan mei jim boartsje. Mar as Tomke de klasse ynkomt, skrikt er. Oh, juf! Want op de kast stiet it doaske mei de ringen. Juf! Juf Klaske hat de ringen fergetten. Dy, dy stean hjir noch. No, No kinne se net trouwe. Oh, dan ha we gjin feest. Och, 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 dit is ek in rare boel. Hoe, hoe, hoe moat dat no? Ja, ik, ik kin jim ek net allinne nei it gemeentehûs gean litte. Dat, dat is fierstente gefaarlik mei al, mei al dy auto's op 'e dyk. Och, wat ferfelend. Hoe moat dat no? Tomke krijt it doaske mei de ring fan de kast. Dan draaft er de klasse út. Janna Joe fljocht him achternei. Wat, wat sille jim? Tomke, Janna Joe, hjir bliuwe! Mar Tomke en Janna Joe harkje net. Miskien is Cornelia der noch. Dy stie niis mei de oare memmen te praten. Tomke docht de bûtendoar iepen. Hy sjocht nei de minsken by it stek. Ja, ja, Cornelia stiet der noch. Cornelia! Cornelia! Cornelia heart Tomke roppen. Tomke en Janne Joe, oh, wat dogge jim hjir allinnich bûten? Wit juf Trienke dat wol? Dêr is juf Trienke ek al. Tomke, Janna. Ah, Cornelia. Se fertelt wat der bard is. Gjin ringen? Dat is in rare boel. We moatte de ringen der dalik bringe. Mar ik kin net by de bern wei. Ehm, ik wit wat. Wy bringe se der gau op 'e fyts hinne. Lokkich is it net sa fier. Tomke en Janne Joe helje de fytsen út it hok. Se drave nei de dyk en sette de fuotten op 'e trapers. We moatte hurd fytse. As, as we mar net te let binne. In skoftke letter komme se by it gemeentehûs. Se sette de fytsen tsjin de muorre en drave de treppen op. Kornelia triuwt de swiere doar iepen. Se komme yn in grutte gong mei allegear doarren. Wêr moatte we no hinne? Wêr is juf Klaske? Tomke begjint lûd te roppen. Juf Klaske! Janna-Joe siket mei. Juf Klaske! Juf Klaske! Der gean oeral doarren iepen. Huh? Frjemde minsken sjogge om it hoekje, mar juf Klaske is der net by. Miskien binne we al te let. Binne se al nei hûs ta? Giet it feest oer? Mar dan, hé, wa komt der út in seal? Tomke! Janna-Joe, wat dogge jim hjir? Juf Klaske, jim ha de ringen fergetten. Nee hear, dy sitte hjir yn 'e bûse fan myn jaske. De freon fan juf Klaske docht de hân yn de bûse. Dan skrikt er. Ik ha se net. Wêr binne dy dingen? Hjirre. Tomke lit it doaske sjen. Hy jout it gau oan juf Klaske. Sjoch. Oh, oh, wat fijn dat jim de ringen brocht ha. Oh. Ik wit net hoe't oars moatten hie. No, betanke hear. Wit jim wat? Jim meie by de trouwerij wêze. Dan kin je moai op 'e ringen passe. Ja. En as we de ringen brûke moatte, meie jim se ús oerjaan. Jippie! Jippie! En sa wurdt it dochs noch in prachtige trouwerij. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.